Nkqo, molweni. Good morning bethunana, ndim lona ndiyazivukela. This is a spend a day with me vlog. Today it's Sunday. Ndim lo ndiyazivukela. Ndathenga le belly buster or belly buster. Ndathenga le belly buster kwenye intombazana wethu yasePolokwane. Ndithenga ku-Insta. So you wake up ekuseni, uthatha icephe and then usele yona. Sendilayita amakhandlela wami abonile. Yes, I always wake up and light amakhandlela wami. Unfortunately bendingenalo elimhlophe ndilibele ebusuku. Ndithandaze and then start my day every day. Then sendigqibile uvasa apha. Ningaboni into zomntwana. Ndigqibile uvasa apha then ndathatha my steamer ndasilayita. Ebendincedisile ke shem umyeni nam, ebendincedisile. Ndastima. Qha ndiphinde ndayibeka phaa. So now ndiyayivuselela nje ibe rayithi. Le lokhwe le ndiyayithanda. Ndiyayithanda le lokhwe. I got it from Foschini. Yashiyeka empahleni zazibiwe. So I think it's one of the things endiyithanda kakhulu. Ndandizithenge ndandingumdlezane. So I'm going to wear this black dress. Today, me and my colleagues are heading to East London. Siyovela to one of our late colleagues. So siya kuloo nto namhlanje, hence you see me waking up so early. Hayi ke ngoku apha ndilwebezayo. I'm also having my green tea because kaloku indlela andiyazi uba izasiphatha kanjani. One thing about me, xa ndisemotweni ndihamba i-distance and I feel like inde kum i-distance yoya eMonti. So ngase ndibe na something light I'm not going to eat ngoku. Ndiselela nje i-green tea yam. I'm drinking it because ndifuna ndibe nento elapha esiswini. I'm steaming my dress ke. Ndiyancokana nomyeni wam because he was like, you know what, nam mandivase. Outfit of the day. Bethunana uxakekiwe, ndim lo phinda warokha iteki. It's cold. It's 10 to 8. Ndiyaphuma eNgcobo. In fact kwam sophuma kwam ngoku ndiya esikoleni. Andiphuma esikoleni siyahamba siyokoba. Ndiyabhanda. But I told myself that to filter this, let me have this. So babe, andivala isisanga. Ndoyika imoto. Ndiyazibona zonke ezinye izinto nditshisa ngumtsontso. Atshisi kamnandi apha. Hayibo, siphi na? Udumise kuyise nakuye unyana nakuyumbo. Mnandi, glory to Jesus. Kodwa uThixo akathandanga ukuba makwenzeke kanjalo. Hallelujah, amen. You know, ngelinye ixesha sisezawungena nje elizwini, i-system kaThixo ayifani ne-system yethu. Glory to Jesus. Xa sithi ayifani ne-system yethu nokucinga kwethu, ngoba uthi umntu xa ezalwa siqhwabe izandla, sivuye, sibale iintsuku
Izalefana kulo mama. Ndizalwa by Oceans. Kodwa senhlapha umuntu. Where you are. I guess it's where ice cream. Enye into emnandi ke ngoba yi-colleague encinci emsebenzini yathunywa dim lo because we want ice creams. Yeqana besikhonze kakuhle bethunana phaya. Hey bethunana kunzima emhlabeni yazi. I'm just getting a call yomyenam that nawo ngo-3 bayokroba kwi-colleague yabo. Hayi bethunana zintoni ezinto zomkrobo kokoko. Lapho it's a holiday. Antihambe ndise-ice cream zabantu abadala. Mna one thing about me andi-enjoy i-ice cream ekulantuka engekho kwi-cone because ndifuna uqabaza i-cone. Yeah! Yi-5:20 ndiyangena endlini. I'm looking for imoto yomyenam. Ndikhangela isiciko sendlu. Ushiye eyam apha eCaltex ofitshe undincedile but apha andiyibone eyakhe imoto and andimfumane efowunini andigodoli but I'm not wearing this. Nantsiya eyakhe ke. Hey son, in the next life when you decide to choose or when you want to give love a chance, give it to a man that really loves you because uba bengandibekelanga apha le moto bendizoba ngokabani phi and uyibeke nje kakuhle because yamazi umyeni akho uyatataza umfazi wakhe mani ngomyeni akhe guys nomfazi wakhe wasixinanisela apha yena wasixinanisela apha. I'm looking for isiciko sam sendlu. Oh, love me a man ke son. Mfumani andisibona apha bendisishiye khona imoto ihlanjiwe iklini. Oh ndinamasho but okusalayo I will always give a chance to my man. Oh guys uyandithanda mna lo bhuti. Yebo khona 5 rand apha at least khona into endizayifumana. Oh mali mntwana. Money, where can I find my key? I wonder azokho sebhegini yakhe na ke ngoku. Chu ke sana ndifikile kwam ngoku akumnyama kuthe tsusa nechefana kuyandoyikisa ngathi akho mbane. Ndiyafika endlini nazi izinto zam zindikhawulela bethunana. Oh siyambulela uThixo ngokusithwala endleleni kunganqabanga nto. We really thank God. Fikile kulo khumo. Kuyatshisa kule lali. Yho! Hayi enye into endifikile kuyo apha kuyatshisa kule lali. I don't know kwenziwe ntoni apha kule moto. As much as bihlanjiwe nazi izinja zam but andiyazi apha esifestileni noba uye wakhaleza wazo wayibuyisa or whatever. This is me ndizongena endlini. Andiyazi ke laa nto bendithetha apha which I didn't want you guys to hear because I was playing music. Ndizongena endlini and ndivase ndihlale ndinike abantwana bam ndinike abantwana bam ii-marks. Yes ndifake ii-marks because ziyahamba ngoLwesithathu. Ndigqibile ngoku ndiyarekhoda. It's a fresh kamnandi. Fresh. You see this? You see this? Yeah. We grated i-avocado. Laa peti le ngaphakathi sayifaka kwi-cream yethu. Let me show you. This is what ayithambisa ebusuku ke sona. Le yenziwe ngutata lapha ijonga wale ndawo ihlala kuyo kaFathers. We use ingrams ne. We use ingrams. So sayiphokoza sagreyitha ipete avocado because iyasinceda iskin. Ekhaya ke sasikhule thina siyiqaba for your skin to look and feel good. Athi ngumntana man. Yeba. This is what I'm having. These are prunes. They're helping me with constipation.
khwela ebhedini ndifake imask. So it's Monday, but andiyi emsebenzini because sistrike. Uba ndizawyenza yimini because the principal said we must wait for him atsho uba ithini into. While waiting for him ndizawube ndihleli apha endlini, yabo. Monday fake imask, schedule Wednesday zange. I'm good. Good night, guys.